Aña pasa Elmar a lansa Workshop Click y Siña, cu ta un workshop, nos yama na ingles, pa aumenta digital literacy. Esaki ta habilidad pa maneha online. E workshop ta 5 siman, anto den e experiencia aki, e adulto mayor lo siña con pa browse riba internet, con pa haci pago online, pero especialmente con pa usa e plataforma digital di Elmar. Dus como compania, semper nos ta comparti mensahe pa nos clientenan cu ta desea di paga online, pero tin un grupo di clientenan cu mester e ayudo personal aki, cu un workshop. Dus awor nos ta provee esaki pa nan por siña personalmente con pa haci'e, pero tambe pa nan por haya confiansa den e plataforma. Ke manera nos a organisa e workshop aki pa tur adulto mayor na Aruba. Aña pasa nos a cuminsa cu na San Nicolas, aki nos na Dakota, na centro di bario Dakota, ta 30 di mei, y despues di 5 siman largo riba diasabra. Tin dos grupo, sea tin un grupo mainta, cu ta 10 or, te 10 or, of tin un grupo atardi, cu ta 2 or pa 4 or. E ta un workshop completamente gratis, maximo 10 persona pa cupo. Dus ainda nos ta haci un yamada na tur adulto mayornan, vooral esnan den Oranjestad, den Dakota, pa bin join e workshop aki. E ta wordo facilita door Jacqueline Woodley, cu ta un señora cu ta conoci cu e parti aki. Dus nos kier invita henter e comunidad pa cual ta adulto mayor pa sign up. E ta cuminsa diasabra, 30 di mei, na Centro di Bario Dakota. Either bo ta email customerservice@elmar.aw of bo ta yama na sucursal akinan na 523-7100 pa asina bo por registra pa e curso. Tambe bo por email publicrelations@elmar.aw. Dus tin tres forma einan cu bo por tuma contacto cu nos pa registra pa e workshop.